Senior Wow Wow quizimut qangajappunga pissutigalugu ullumikkut aamma Senior Wow Wow quizimik takusaqalaartussaagatta. Ullumikkut marsip aallaqqaataa ballonimik pinnguassaagut. Erfalasoqarpugut assigiinngitsorpassuarnik maani studiami aamma nuannisilaassaagut Katrine Lise peqatigalusi. Allanut oqartutit Lise peqatigalusi. Pissutigalugu ullumikkut ukioq ataasinngortorsioratta maani allaffeqarfinnguatsinni Wow Wow. Wow Wow. Allaffeqarfiani. Taava pilluarit. Qujan. Takujumaarpagut Senior Wow Wow quiz aallarteqqaaratsigit pisimasut. Taava Senior Wow Wow aallakaatitakkavut siulliit. Minnerunngitsumik piffissaq una ullumikkoqqissaaq ukioq ataaseq aamma qaangiummik Arctic Wintergame sortoqarnikuuvoq. Sulileqqaarnit nalaani. Oqassuunga. Aap. Immaqa taakku nuannarineqarnerpaat ilagivaat. Arctic Wintergame sulerigatta. Aap. Ataaseq aamma takutinngitsoornikuuarput Arctic Winter Gamesimi immiunnikuusarput. Aamma taanna takulaarumaarparput. Assigiinngitsunik isiginnaaqattaalaassaagut. Taamaattumik ullumikkut Qillannguaq, Adam Ivan, Kaapalu. Ullumikkut immaqa annertunerusumik takunavianngilagut. Imaassinnaavoq naanerani takulaarigut. Taamaattumik isiginnaarluarisi. Siullermik Arctic Winter Games, ja, 2016. Ukioq ataasinngorpoq aamma. Ila sukkaa. Piffissukkaqa. Taamanikkut uanga filmiliortuunga. Hej. Qanoq filmiliillaqqittiinnarsinga takutaasavisi? Aa, takulaariartigit Arctic Winter Gamesimi immiussagut. Tassa ulluni tullinnguuttuni Katrinelu marluulluta immiussiartoqattaartartussaavugut. Ullumikkut Yukoniminngaanneersoq landstræneri unammisussaavara. Ullumikkut Arctic Sport ingerlanneqarpoq maani Nuussuup Atuarfiani. Arctic Winter Games timersorneriinnaanngimmat aamma ersinngitsumik immaqa suliaqartut eqqaamasassaagut, tassa kajumissutiminnik ikiuuttut. Volunteers. Teknikki ilinniarikka. Uanga teknikkinninngaanniit allaanerulaarama pingaaruteqarama teknikki aamma. Massakkut nikorfaqatigivara angut ilisarnartoq Kim Rosing. Nunarput sinnerlugu sungiusaasuuvoq. Aap, ullumikkut kiisami timersuut uannut tuttuarnerujussuaq timersuut atortussaavarput. Angaj aallartiliipput piareersimavit? Tassa. Ima assortussaat ernumaartuanngilaq. And you? Yeah. And you. Angaju. Angaju. Yeah. Angaju suinuna? Tasitsaartunga. Unamminnginninni kississerluarnissaa uanga pingaartippara, tassa uanga unamminissaq assut pingaartikkakku. Timip elastikkitut pissusilersortinnissaa, timersoriaaseq una Arctic Sport timeq tasisoraartoq assut. Pingaaruteqarpoq taamaammat tasitsaarluarnissaq. Qamallu qamaniippoq, qamani. Aniippunga immulertakkanik imaattuunerusoq, soorlu issingiassat qullortitat, cornflakes assigiinngitsullu. Nammineq attoqqusaanngilaat, uanga sissaattisussaammat. Kalaaliuit? Kalaaleq. Anaju. Yeah. Okay. So, you ready? I'll put my skis on, then I will be ready. Okay, I'm standing here with Dave from Yukon. Tassa massakkut biathlonnertussaavugut, sukkaniuttuta. Aatsaaseqarpugut, aatsaaseqattaalaartussaavoq aamma. Dave, ready? Ready! May the best man win. Oh. Inuiaat kalaaliusugut. Sapinngitsorsu. Taava qanoq ingerlavit? Tassa ingerlalluaqaanga. Ullumikkut silasilaannaaqaaq. Taava kammattaartortumik pigama. Taava kammattaaq. Ullumikkut taanna pingaartinneruara. Tassa timersortartoqatigiinneq. Hej! Hej. Wow! Akornusersaaqqusaanngilatit. Ana. Kalaallit Nunaat. Sulisut ajoqusersuigami allaaniarlunga. Ajoqusersuineq illit milliar-. Aa! Hey! Good job! Yeah! Imermik. Kissassiinnartuuvoq una. Kalaallip nuna! Angaju. Takutitsilluartariaqarpugut ullumikkut. Takutitsilluassagaanni pingaarnerpaavoq anguniagaqarneq, tassa ajugaarusussuseq. Head pulling. Niaqut immikkut nutserullutit unammissagut Kimilu. Kissassiut. Aatsaat. Anersaartuartupallalaartunga. Iskammattaartorneq takutitsilluarneq eqqaamanngitsuulaarakkit. Angaju. Angaju, unammiinnarpusi aamma. Tassa sukataarneq, timersortartorpalaarneq, sukataarneq takutippara. Isumaqarlunga nukittunerusoq. Imaani illigisaat, mamarisaat assigiinngitsorujussuupput. Yeah, of course. More? Welcome. Isinnani nalilissagukku suusini tungaanut ingerlapput. Kisianni anisarlutik pigamik. Hep, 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 hep. Come on. Taava kingullerpaaq perlilerpasittunnguakkulu. Paasivakka qanoq aamma ulapitsiginersut, timersornermiilluunniit immaqa pingaaruteqarnerupput. Atassami. Wow. Immaqa skålilaarutigu ukioq ataasinngortorsiorneq maani Senior WOWOW, Junior WOWOW, tassa WOWOW redaktionimi. Yes. Piareerpit? Ja. Qummuusava? Naamik. Naa. I got this feeling inside my bones. It goes electric, baby, when I turn it on. Ka. Ii, ka ikilluavilluunniit eqqaa. Aa. Ja, ja. Pilluarit. Qanillu. Aatsaat skålileraangaarpalluaqqusiuk aajuna. Ka ataatigortoq. Takui. Suna? Atassi, haa, kanna. Ka torralaarst. Haa, kuserpoq. Tigeriaruk. Illit. Haa, kusileqaaq. Una ammoortilluarlugu. Illimmi ilaa oqarnikuugaluarpunga. Taava. Nå, skål. Skål. Neriuppunga ila. Kuserpoq. Ka. Neriusta akissannginnami. Ila mamaat. Mama. Ila mama. Ila mama. Ka uku ajuuserf. Taava. Tullinnguullugu takusassarput. Ja. Aallakaatittakkavut siullerpaarpaat Senior WOWOW-mi. Tassa taakkua eqqaamasimassaat JTP. Ka ila. Juuserfikkut. Juuserfikkut. Paarnaq. Paarnaq. Ila paarnaq. Suleqatiginikuuarput. Ila. Allarpassuillu. Aamma kolonihavemiut takanna nuuttoqqamik sissuukkami. Naggataarnersersuaratta. Ja. Nuann. Ilissi ujarnerlu aamma umiatsiarlusi. Taakkua immaqa kingumut uterfigilaarlugu Senior WOWOW-mi aallakaatittakkavut siullerpaat isiginnaalaariarutsigit. Ka una uuminnga. Senior WOWOW aallartippoq. Senior WOWOW immikkoortut arfinissaat aallartippoq, isiginnaarluarisi. Senior WOWOW immikkoortoq sisamaat aallartippoq, ullumikkut sammissavarput. Internetti aamma Facebook. Senior WOWOW aallakaatitassat pingajuat inuusuttunut aliikkutassiaanerusoq aallartippoq. Senior Wow immikkoortoq arfineq-aappassaat aallartippoq, isiginnaarluarisi. Senior Wow aallartippoq. Senior Wow immikkoortoq kingulleq aallartippoq. Tamassa iseriarlutit Christine Josefsen. Tikilluarit. Tikilluaqquniarsiuk kammannguakka. Frederik aamma Christian Elsner. Brother. Hallo. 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 Aggersarsimavara. Kammassuarput. Dorthea Johansen, takanna. Tikilluarit. Qujan. Taamaattumik tikilluarsiuk. Hans Peter N. Bay. Hey. Hallo. Tikilluarit. Hey, qujan. Tipiingaa. Velkommen til. Pulaartorpullu tikilluaqqunnariartigu Miki Thomsen. Miki Pajuk, tamassa iseriarlutit. Tikilluarit. Josef Tarrak Petrussen, tikilluarit. Napasormiut imatut kutaartarpaat. Joo, taava. Taava. Kammatsialassuaq pitsaanerpaaq qatanngutigisannguara tikilluaqqussillugu, tikilluaqqusiuk. Ujarneq Fleischer! All right. Ilaana. Tammarluinnariarama sumiikkaluarnerpunga. Immiussinissaanut piffissanngorsorikkut immiussiinnarpunga. Tammaarsimaarneq sammeriaratsigu. Uanga maani New Yorkersuarmi tammaarsimaarpunga. Okay. How was I supposed to know? I want to break free. I want to break free. Yeah. She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, "Don't mind, but what do you mean? I am the one." Wow Wow News aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tunumi sermersuaq aapiloorpoq silap kissatsikkiartornera pillugu, taakanilu illorsualiortoqassaaq Nuuk Centeritut ittunik. Assut nuannerpasik. Ujarneq, takuss. Takuss, takuss. Asavakkit. Angussaasi, tassa taama feriartarput. Soorpisi. Yes! Ai! Ai, ornannginniana. Rolig! Rolig, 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 rolig. Nujat takisut, kusanartut, naa. All by myself. Don't wanna be all by myself. Inuiattut ullorsiornissaq unitsiinnarneqarpoq, tassani siallertussaammat ukiut tamaasa siallertuaannarnera ajornartorsiutigineqartarmat inuppassuarninngaanniit naammagittaalliutigineqartarlunilu. Taamaattumik inuiattut ullorsiunngitsoorluarisi. Ej, Tippa. Ej, jeg tror, jeg ved, hvad det er. En rotte. Ej, må jeg gætte? Nej, altså, det er jo nok. Attoriaruk. Tupattariatuami. Ej. Tissama. Ej, uanna. Uumasoq eqqoriarsiusuunersoq. Sisimiuni Lortumik eqquisoq suli nassaarineqanngilaq, suligooq Klubberalammi festerami. Yes. Naamajortarfik. Qaanaaq aasassanngilaq. Sila allanngoriartoraluarpoq kisianni. Aasassanngilaq. Eqeqqukequtima kukikequta. Eqeqqoqqukequtima kukikequta. Yes. Jaa, seqinnarissagulu. Oh, God, what? All right, saassanngimmat. Angaju, takuliipput. Ilunga, tamassai, sommerferie. Takuss! Hii! Sommerferie! Nuuk panertorsuuvoq taamaattumik. Imertorluarnissarsi eqqaamallugu. Kukussilu. Kisianni maannakkut Senior Wow Wow naanialertariaqassavarput. Isiginnaartut malinnaasut maanga takkuttut. Videonik nassiussisarnikut tamassi qujanarujussuaq isiginnaartarassi. Mama. Mamarsiujoortaataqaaq. Mamarsialuttuinnarpoq. Nå, Katrinilli. Senior Wow Wow immiukkaangatsigit tassa misigisarpassuit nuannersorpassuit. Ja. Misigisarnikuuvoq unammillernartullu soorunami. Illit ataatsimut tamaat isigissagaanni suna illit puiunaatsinnerpaaviuk? Nuannersuartarpara imaatigaangama soorlu. Nuannaaraangavit? Ja. Soorlu værtigaangavit, imaluunniit værteqateqaraangat taava scenep tunuaniillunga qanormaa oqaluffialussiitikkut. Øresnegl, Øresnegl taasarpaat. Produceriullunga nuannarisaqaara. Taava kisianni aamma Arctic Winter Games aallartinneq nuannernerpaavoq. Nuannernerpaatut misigivara. Qanoq pineq, immaqa marluinnaalluta suleqatigiikkiartorlugu, filmiliortuullunga taava tassani. Tassani uanga ima paasisinnaavarput immaqa soorlu aallarteqqaaratta aatsaat immitsinnut naapinnikuulluta nalullugu qanoq suleqatigiinneq ingerlajumaarnersoq. Naapinnikuunngisaannarluta. Taava immaqa tamatta pisinnaasannguarput tamaviaat sinnerluguluunniit tunniusserusulluta immitsinnut ajunngitsumik takutitsiffigerusulluta. Taava ullumimut aamma taama tikillugu taamaappugut, ha? Nuanneqaaq. Illit nujatit allanngoralaaginnartarlutik. Uminikkiartuaarmat. Ka immaqa okay, tassa qaangiuppata umikkuloqassuk. Immaqami. Det ved man aldrig. Jeg ved det ikke, den der. Sukataarsuarpalak. Nå, tullia isiginnaasarput. Senior Wow Wow quizzi. Aamma taanna. Taanna takoreerparput. Naa. Aatsaat takulerpara. Aa. Ja. Ila. Aatsaat. Nå. Senior Wow Wow quiz, taakku aamma nuannarilluinnarpara aamma. Aliikkutaasarnermut meeqqat imaluunniit inuusuttuaqqat atuartut qanoq akissutissaat issanersut. Ilaanni illariilittarpugut. Aa, aamma tassami nassuerutigisarparput ilaanni aamma apeqqutit imaannaanngilaartarsimapput sanaagut. Ilaatigut eqqarsarluanngitsuulaartarsimavugut immaqa. Ila. Uanga una eqqarsaatigaara puiunngisaannarpara, kalaallit qimmii. Kalaallit qimmii. Qanormaa? Kalaallit qimmiinik qimuttut. Uffa ila kalaallit qimmii tassa qimuttut. Ja. Qimuttut. Naqqitsittarnikooqaagut. Ja. Qujanarsuarlu malugisarassigit. Ila. Imaallaat aamma nammineerluta ilikkagaqarlutalu immitsinnut naqqittarpugut. Taamaattumik. Tassa paasiinnarparput isiginnaartartoqarsimavoq. Ila. Tassa taamaakkamimi ilumoorluinnarpissaaq. Aamma qujanaqaaq tamarmik atuartut peqataanikut. Aamma amerlasuut peqataaniaraluarput kisianni tassa killissarititaq ila, peqataassuseq aamma naammakkamik. Taava tamarmik peqataanngitsoorput peqataarusutut. Kisianni nuanneqaaq assut immitsinnut aamma unammillernarpoq taanna. Ulapissuartarluta. Taamaappoq. Isiginnaalaartigu. Isiginnaalaarniartigu. Utoqqatserpunga oqaasipilukkama. Kan vi tage den igen? Ja, op. Yes, tassa aajuna. Nu, aamma ilissi. 10.000. Qaa, 10.000. Isiginnaartut tamassi. 10.000. Ikereerpa? Nalunngilara kisianni. Tassa. Fik man lige en sukkerchok, hva'? vi gaffatape? Sgu da pokker, den rammer matematik. Uanga illit uagut. Naa. Pissanganaq. Pissanganaq. Aatsaat aamma pissanganaqataavunga. Aap, bonusi, nammineq aalajangissavarsi suna sammerusunnerlusi. Henter lige nogle gaver. Sminkerummimi. Sorry. Ja. Ja, qavisi. Mobiilissi nipaqanngillat. Torrak, qungujuullusi. Inequnaqaasi. Undskyld, den teknik. Batteriukkunarpoq una. Den sagde bare. To point. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Qanoq. Ii, imaallaat aamma takoqqilaarpagut, qujanarsuaq peqataanikkut tamavissi. Qatitsilaarlu oqaluleramisi. Sooruna. Nuannarigittaarami. Taava, taava. Ilaa mama. Ilaa mama. Katri. Haa. Una ikilaaruk. Ukioq ataasinngorpoq. Piareeqatippaanga ikittaatit. Ja. Ikissinnaavunga. Ka. Ka. Angajorsuaq. Tulliit takusassavut tassa Adam Evanikkut. Una. Suna. Qamilaarlugu. So, supusige, en, to. Sorujo. Ajunngilaq illit supuniaruk. En, qanortoq suli ukioq ataaseq. Arlallillu. En, to, tre. Hurra, hurra, hurra. Oqarluni uanga supussagit. Ilaassinnaavoq. Qamik eqqaarlugu. Nå, massakkut kingullertigut takutittakkagut tassa Adam Evanikkut Qillannguakkut. Ja. Kaapalu. Kaapa live. Kaapa live. Qiasa live. Taakkua kukkunerit imaluunniit tissinarsinnaasut assigiinngitsut takulaassavagut. Katrillu aamma qitikkusuppallaaqigakku piareersarnikuuvunga. Piareerpit? Qaa, qanoq illit? Qaa, uanga uani. Qaa, qaa, illit immaqa qanoq qitittutit? I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. Tussutinuna. Susoqartaruna. Kanikkami noqanngilaq. Nej, kananiipput taava uanga tassa. Katri. Right. Illit uanga 180% Qiasa live. Liverpool, You Never Walk Alone. Isumassarsioriartunga, rappertartuusunga nalugassiuk. Tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchatteqarpunga, Qillannguaq. Aadiinnassavarsi. Snapperusukkuit Valentinamik tuppaa. Snapperusukkuit periarfissaq ammappoq Valentinamik. Takuss. Haluukkut, uanga Kaapamik ateqarpunga, 180%-imik friskersuuvunga. Qiasat live-imut tikilluaritsi, ulluinnarni inooriaaseq peqqinnarnerusoq uanga ilisariartitassavara. Right. Adam Eva. Hey! Siaun. Arsaqarnikoq. Periarfissaq ammatippakka. Valentinami allakkusukkui. Op. Averluinnaq. Suli pisinnaavunga. Tunniutiinnarnavianngilanga. Pualanngilanga. Pualanngilanga. Peqqinnartunik nerisarpunga. Periarfissaq ulikkaarpoq. Qajaasat. Kokos. Uulia. Kokos uuliamik tassa tanillualaaginnaraanni. 180 grader. Artorsarneq, naalliunneq. Wow! Qajaasalaaffik sukkulluunniit inuunermi iluaqutaasinnaavoq. Qajaasalaaffilortaavoq. Uattulli, qanorlu. Inuinnaagaluarpat angusinnaavat. Aqqutaani inuuneq artornarsigaluartoq. Takutippara. Qajaasalaaffik atortarukku. Suliluunniit anguneqarsinnaasoq. Qangaanerpoq. Danmarkimiillunga. Nuummiittuusaarama. Sunaaffa politi. Totalt, mand. Ikani? Nej. Naamik, sumiippugut? Nuuk nuujunnaarami. Nuuk nuujugallarami ikaniittaraluarpoq. Ikani? Politiit ujarsimagaanni taakaniissoralugu. Peqqilaarniarta. Ullumikkut pingasunngorneq. Senior Wow Dag. Ja, ja. Isiginnaartartorpassuit, tamaavisa qujanarsuaq isiginnaartarassi. Ilissi aamma. Qujanaq aamma allagaqalaartarassi. Immaqa ila ataasiinnaq allanngilaq. Ja. Imaattoq. Katrine aamma takunerulaarusullunikku. Aallakaatittakkanik ukunani Senior Wow Wow. Ja. Qinnutisi piviusunngorsinnaapput, ha? Ja, immaqa ila. Immaqaanngitsoq, ila. Ila. Piviusunngortissaaq. Katrine immaqa takunerulaartalerumaarparput. Piffissami takkuttunik Senior Wow Wow-qaraangat. Paasinnaarpianngikkaluarpara soorlu takerusuppara. Tassa ajunngilaq. Taamaattumik pingasunngornerit tamaasa. Nalunaaqutaq arfineq-pingasut unnukkut KNR TV isiginnaartarassiuk qujanarujussuaq. Ilissi aamma pilluaritsi. Katrine persuarsiullaqqittorujussuuvoq. Ilaala tassami Narsarmiipalaagami. Narsarmiipalaagami taanna ajorpaa. Tassami. Hønimut. Skål. Bye.